gipalitan ta og bag. Surprise kaayo. Sayo ka is buntag gihatod sa balay. Leather. Super ka nice. Pwede shoulder bag, pwede sling bag. Sulod oh. Ay packet diri duha. Napay silupin oh. Sana all. Grabe bay. Sa tatak. Gwapo ka nga bag o panit. So di pay kaing bata. Sayo sa buntag hatdan og bagong bag. Napa siya sudlanan. So, salamat sa naghatag. Sayo nga kuan pinaskuhan. So, ana pod tay bagong bag. Collection na pod. Sinaw-sinaw kaayo. Daghang salamat sa bag nga bag-o nga gihatag. Advance Christmas gift.